Cuando me dijeron que el cipo estaba hablando mierda de mí, pensé, a huevo, debo de estar haciendo las cosas bien. Ya que este hijo es su perra, bomba madre, solo habla mal de quien tiene más nivel que él. Yo salí de Marvel a encabezar el cartel, líneas por todo México me dicen Telcel, ven. Como apenas voy calentando y mis barras ya están terminando con él. Damn, tú ni aunque jugaras Scrabble all day, podrías hacer este tipo de wordplays. Esperabas una batalla blandita, bandita de respect, pero no, güey. Hoy vas a ver putazo tras putazo tras putazo. Parece que esté en una manifestación gay. Es que antes de este tiro, este puto a mí me cromaba. Después de mi batalla con Farrus, se me acercó con toda su banda. Es al chile, ahí andaba con sus pinches trencias todas culeras. Me hablaba que me quería en línea 16, que le mamaban mis batallas, que yo era de los mejores de habla hispana. Pana, casi, casi me la arrancaba. Me preguntó que cuánto cobraba. Llegamos a un acuerdo y cotorreamos chido por WhatsApp. El tiempo pasó, se enteró que soy de la Never y ahí empezaron las fallas. Empezó con actitudes raras, hasta llegó a publicar pendejadas. Pero ¿sabes qué? La chingada. Hoy puedes tirarme un chingo de cagada, decir que para ti no soy nada. Pero como dijo tu ídolo Tote, pinche putote, el tiempo no va para atrás, ya no me puedes desmamar la reata. Yo ando siempre sobre el beef y este trae barras de ensalada. Docente privado, te doy lecciones en tu casa. La carrera de esta perra es una broma mal contada. Ni un pinche disco, ni tocada, ni una puta rola grabada. Incluso su video con más plays ni siquiera es de una batalla. Es de su riña contra la Adriana. Y qué ironía que su trayectoria sea como esa pendejada. Watch a los rappers de tu camada con una trayectoria bien cimentada. Y tú literal, si por todo lo que hiciste fue pegarle a la mamada. Lloras un chingo en la red. Eso demuestra que estás bien pinche verde, negro. Como cuando el Koopa te humilló en speed y luego ya nadie te quiso hablar, bitch. Te aplicaron la ley del yellow. Muchos querían ver al Visor caer en el piso, pero soy como el café. Vine a quitarles el sueño. A mí la envidia ni me roza. El éxito me tiene tan a su lado que hasta parezco un pinche avatar, perro. A la verga, dije a su lado, café, yellow, fuck that shit. Yo traje barras de todos los colores, como cuando no hay señal en la TV. Esto es un patín pa' ti, pa' toda esa pinche gente que habla mal de speed. Yo nunca he copiado barras, tampoco ocupo traducir. Pero después de este tiro, hasta en ligas gabachas van a estar hablando de mí. Cuando topen la pinche clase sota de rap que yo te di. A todo México le consta que yo voy de costa en costa dando pura barra tosca, que me trenzo por todos lados como en los 90s bosta, que yo soy el que en todas las pinches fiestas la laira se roba, o sea que este no es el primer cipo que me echo a la bolsa. Y si vas a hablar de fuscas, más vale que no sean de postas. Y si vas a hablar de calle, más vale que la conozcas. Y si quieres intimidarme, no vas a poder, idiota. Si me cantas un tiro, sería como tu regreso al 2007, pincho ojete. Vas a toparte con manotas. Y ya no le digan cipo. Le acabo de cambiar el nombre al hijo de puta. Ahora díganle la tifoidea, porque solo fue otra bacteria que nació por manos sucias. Tiempo. ¡Hagan ruido para Bison! Yeah, yeah, yeah. ¡Spit! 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 ¡Arre, cipo! Neta que esperaba más de este putito, güey, pero al ver que vienes de tibio, carnal, das pa' abajo, perro, neta.
Hey, sí, ya sé, ya sé. Ya sé lo que están pensando. Verme de nuevo en Speed es verme como Santana salido de Folsom, ¿no? El cipo se nos puso blando, pero blando yo, blando ni de los huevos cuando cojo. Me dijeron que tranza un tiro y les dije, papas, es lloviendo y me mojo. Pero es el visor, les dije, ¿qué? Los mandé a chingar a su madre en corto cuando casi me sonrojo. Pues recordé las puterías que hiciste con el Feli en Secretos de Sócrates. A la verga, no es el rojo. Es que rojo Córdoba, hoy estoy viendo a tu doble. Ahora entiendo lo que sientes tú cuando ves a tu papito, el Epto rico, y se pone a batallar, el Epto es pobre. Pepe, pero pobre yo, pobre tu papá que tuvo que robar 500 para darte la batalla de tu vida. Pues por ahí dicen que dándole batallas a sus putos es como los tiene contentos. Para que entiendas, perra, yo soy el amo de esta liga desde su puto nacimiento. O sea que puedo pararme aquí como Jesús y ver al Tony como una María que te arrulló de niño y hoy quiere darte crecimiento. ¡Ey! ¿Crecimiento? Yo no soy tu calcetose, mijo. Yo te traje pan y verga. Solo que se te acabó aquí el pan y bueno, son las 10. Ya te cerraron la tienda. Sí. Bueno, son las 10, ya te cerraron la tienda. Si quieres, ve gritando never pa' que tragues de sus huevos. Y no hablo de la merienda, hablo de que en cada batalla yo azoto un bastón al piso y revivo un viejo muerto. Y no les estoy hablando del palero de la prenda. Esas son barras para tu cerebro hueco. Hoy quieres hacer equipo con un super ratón. ¿Quién te sientes? ¿El super muñeco? Será por el hoyo que voy a dejarte en la cabeza, pinche morro culeco. Pues yo sé que aquí no paras ni una bala, ni aunque te diga que los never solo te traen de chaleco. Pinche monstruo espanta, niños. My Wazowski. Pinche monstruo espanta niños, Mike Wazowski. Yo si no ando dando show, ando de bata con un puro y unas putas. Mike, soy Krusty. Aquí hasta las palomas tiran piedra, mijo. Eso es Nike Swarovski. Lo que quiero decir. Bring back, back. Pinche monstruo espanta niños, Mike Wazowski. Yo si no ando dando show, ando de bata con un puro y unas putas. Mike, soy Krusty. Aquí hasta las palomas tiran piedra, mijo. Eso es Nike Swarovski. Lo que quiero decir es que aquí no podría ser un genie aunque tu apellido llevara por nombre Golovkin. ¿Ves? No tienes barras como estas, no me sorprende tu ingenio. Es más, ¿cómo puedes sorprenderme tú cuando apenas vas entrando al gremio? Aquí rolan niños sus cabezas y yo ya las tengo de premio. ¿No me entendiste? Dije que soy como Ronaldinho. Desde niño tu cabeza yo la domino en el gremio. ¡Ey, ey, ey! Pero esto es Speed, la Liga Premier. Me siento como Carlos Vela rompiéndola en el Arsenal. No, no me entendieron. Dije que le van a entrar palas por doquier. Ay, pobre Carlos, le prende una vela. Pues no pudo con todo mi arsenal. Hey, ¿querías barras, workplace? Bueno, yo te traje un recital. Hasta parezco el Chapo en el Azteca. ¿Saben por qué? ¿Por qué? Porque si estos tienen las mejores barras, yo vine a tirar su penal. Hey, cada línea aquí es brutal. Estoy en mi mejor momento. Soy producto de miles de batallas y un aprendizaje que dio el tiempo. ¿Tú con tres batallas buenas crees tener los argumentos? Si yo soy como el cáncer del grave, puto, te veo reír por fuera mientras te mato por dentro. Hey,
Intento tras intento, los Never siempre piden mi cabeza. Hoy me ponen a su rookie del año pensando, el visor es el cabrón que más pesa. Y yo respiro como el profesor Girafales, mijo. A eso le llamo mis aires de grandeza. Tanto que te voy a llamar mi doña Florinda, perro de tanto tubo que te vine a poner en la cabeza. ¡Ey! Si saco esta nueve, viene a detonarte. Van a escuchar el eco por la calle. Solo que antes de accionarla, primero viene a cachetearte, brother. No eres el vínculo de nada, la llamo el Eduardo Yáñez. Tengo un revólver, el cual nunca se encasquilla. ¿Escuchas el giro del tambor? A esta le puse José Alfredo. Si te la acerco al oído, empiezas de puto. ¡Ay, Alfredo, cámate, por favor! ¡Ey! Mis gumbars te quitan el habla como gente con dislexia. Hoy vomito tanta barra, perro, que parece que este gordo tiene pedos de anorexia. Tanta paloma en el cuerpo solo es sinónimo de mi excelencia. ¿Ves? Te estoy dejando tanto mensaje en el papel que me vas a decir Scofield haciendo papiroflexia. 1-0, güey, 1-0, aunque las estadísticas siempre jueguen en mi contra. Yo solo vengo a darles un buen show, me vale verga, me rompa con quien me rompa. ¿Qué pensaba? ¡Ey! 1-0. 1-0, aunque las estadísticas siempre jueguen en mi contra. Yo solo vine a darles un buen show. Me vale verga, me rompa con quien me rompa. ¿Qué pensabas, puto? ¿Que iba a venir blandito porque estás hoy con tus compas? Yo solo traje a mi distrito y todos ellos son mi esquina por si hay que parar la bronca. ¡Hagan ruido para Sipo! ¡Spit! No. ¡Spit! ¡Spit! ¡Arrepisor! Mi segunda ronda se llama Rosie. Te vino a coser a vergazos. No me intimida tu frialdad. Yo escribo con pluma. Yao, ahí está. Mi segunda ronda se llama Rosie. Te vino a coser a vergazos. No me intimida tu frialdad. Yo escribo con pluma de ganso. Me caes aunque no me canso. Me mantengo positivo. Si me piden resultados, a mí con dos líneas me bastan. Como pruebas de embarazo. Luego parto a 9 meses. Dije que luego parto a 9 meses. Tú hoy necesitas un milagro, pero esa mierda no existe. Como un fan del verso abstracto. No se las dé de muy gallo, que mi estilo corta plumas. Exacto, antes del pinche trap boricua, yo ya escuchaba al Bad Bunny, ni Gassi, un perfidón y Darko. Y conmigo no andes mamando, con tu discurso barato de sicarios y violencia, que ya nos duermes bien gachos y poco con tu narcolepsia. Traje barras bien raperas, de esas que uno comprende el cipo, como que Raka y Babu se van de Delighted Peoples. Dejo solo la evidencia. Dejo solo la evidencia. Busca jale en una iglesia, porque rapeas bien pinche cura. Que te caiga el Spanglish de la Never, pero al insupa se la chupas. Vi lo que hiciste con el Gino, esa mierda ni me preocupa. Si quieres sube a tu crew, yo podría chingarme a cada uno de tus amigos como una vieja bien puta. Tu oficio bar. Yo ayer estaba en el tráfico, pero el micro me puso otra ruta. El cipo todo el día en el tráfico porque en el micro no sigue su ruta.
vive del embotellamiento, y no hablo de cuando de tequila chupa. El otro día no se le cerró una pinche doñita el pendejo, y esa ha sido la única vez que le ha tocado el pito una ruca. Ando dando el rol por tu casa cuando tú te vas de rumba. Hasta le pusieron a tu vieja guardia y no eran rolas del MC Luca. Que Leptos es mi papá, que Leptos es mi papá. Tony, te tengo una propuesta. Mete a este puto a la never, ya ves que nunca representa. Y el sí, pues, de esos pinches puñalones que no les gustan las gumbars. A Chile yo las voy a sacar porque me salen bien chilas. Como que no te das cuenca que ando en la córnea. Voy a sacar la cortita. A tu vieja le enseño cómo te mato. Hasta se vuelve mi pupila. No hagas iris. Si te la pongo en la mira, esta hila se activa, se activa. Las balas parecen del goti por cómo atraviesan la niña. ¿No te gustó esa, puto? Tengo otra. Pistola demasiado higiénica, está bien pinche bañadota. Para mi siguiente barra, váyanle hablando a Joy Greco. Cámara, hoy va a grabar la cámara cómo le puse los cuernos. Aunque pensándolo bien, podría matarte sin cuernos al puro estilo de un Hellboy. Barras pegan en tu chompa, hasta parecen de Hellboy. Visor a veces tira cómicas, serán peras o manzanas, pero yo debería ser el verdadero Doctor Manhattan. Porque mi estilo ópera en la gran manzana. Dije que parece ópera por mi gran manzana. Pavarotti, visores en el Mike Tyson, como el discazo de Chompy. Ando fumando con mis never, esas son plantas contra zombies. Y tú vas a conocer Los Ángeles, hipo. Ando fumando con los never, esas son plantas contra zombies. Y tú vas a conocer Los Ángeles, hipo. No son vacaciones en Long Beach. ¿Quieres de un barrio? Bravo. ¿Quieres que te haga un pinche mole, puto? Yo sí que ando en malos pasos y no la paleteo mucho. El sí, pues, como su barrio, Tepito, se los aseguro. Muchos piensan que es peligroso, yo solo sé que es inseguro. Tiempo. ¡Ruido pa' Visor! Yeah, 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 yeah. Round 2, spit. Spit. Speed. Arre, sipo. Hey. Speed, speed, speed. Dicen que es la liga padre. Y yo digo, speed es pinche bola de maricas diciendo, ay, mi liga está bien padre. Parecen mamás luchonas llenas de bendiciones queriendo salir al desmadre. ¿Saben por qué? Porque desde que yo las dejé solo se la han pasado chingando a su madre. ¿Ves? ¿Ves? Lo fácil que es para mí dominarte a ti en tu juego. Yo soy más de punchlines, pero me dijeron tranquilo, sipo, debes de dejar de lado el ego. Y hoy estoy aquí, parado en tu liga, sin saber si la pego o no pego. Hasta parezco el tiro del yoga contra el Leptos. Tiro de inválidos. Hago como que pego. Como que pego y no pego. Hey, nunca he sido yo borrego, jamás he seguido al rebaño. Te vine a poner una putiza monumental que hasta me harás un ritual. Nunca he seguido al rebaño. Anunciaron la batalla, hey, anunciaron la batalla y dijeron, sipo la sufre, pierde 3-0 como lo hace cada año. Y yo dije, si es verdad que siempre pierdo, que me traigan a la sufre, que les voy a demostrar que es daño. ¿Entienden? Azufre está a la verga, güey, a la verga, güey. Cuando has visto un gladiador que explique cómo va a clavar su espada, es como decir que le voy a cortar la garganta, quiero que todos pongan su mente. Así te ves tú de pendejo explicando tus mamadas. Yo sé que quieres explicarlo todo. ¿Será porque nunca has dicho nada? Lo cagado es que al rap le quieren echar cabeza cuando trabajas de obrero con un salario miserable y una vida frustrada. ¿Ves, güey?
¿Ves, güey? Yo también podría burlarme de eso. Ser como los rappers de su tipo. Idiotas que sienten que me ofenden y que creen que me avergüenzo porque trabajo en un micro. Cuando en la casa piden pan, el pan no lo lleva Zipo. Así que vergüenza no me da manejar. Vergüenza me daría robar y que me graben sin ofender a cierto tipo. Pues qué esperaban, hey, pues qué esperaban, soy el Zipo, que no escupiera crudo, si hasta podría salvar la reforma energética, perro, de tanto que escupo crudo. Hey, ¿no entendiste esa rima? Hey, ¿no entendiste esa rima? Lo dudo, basta con verte la jeta, eres del... Dice, ¿entendiste esa rima? Lo dudo, basta con verte la jeta, eres igual que todos los pendejos que creen que el rap es sacar mamadas de Dragon Ball Z. ¿Quién eres, güey? ¿Quién eres, güey? ¿También llevas la página de Xvideos en tu camiseta? Ahora entiendo por qué literalmente tu pinche club de toys es puro morro puñetas. Yo soy el Zipo, en batallas una puta leyenda activa. Tú saca esquemas, saca wordplays, esa mierda en 2 semanas a cualquiera se le olvidan. Las frases que yo te traje son las palabras de tu jefa, las llevas aquí de por vida. Porque si vas a decir que soy un perro que regresó por hambre, sí, soy un perro que tiene hambre de matar a quien sea en cualquier liga. Oye, ¿hoy dónde están los que te maman? Los que creen que eres fantástico, los que en una semana estarán diciendo, el Zipo perdió, ese cabrón le da bien básico, por mí cuélgatelos en el culo junto con tus medallas de plástico, al fin y al cabo esto para mí no es una batalla, es tu regreso a clases y vengo a hacer la de tu puto catedrático. Yo tengo escuela de la Fania, me crecí escuchando el Siembra. Yo te conozco, camaleón, bendiciones pa' Rubembla. Si todo tiene su final y nada dura para siempre, recuerden que el cantante hoy fue Héctor, sin estar esperando a que llegue el día de mi suerte. Recuerda que el cantante hoy fue Héctor, sin estar esperando a que llegue el día de mi suerte. Te tengo atrapado y no soy Willy, mejor ve pidiendo auxilio. Tú no te preocupes por mí, perro, yo estoy viviendo mi dilio. He tenido miles de facetas, pero ninguna ha sido blanda. Le vine a quitar las caretas, llamen Ismael Miranda. Pues si te sientes Jordan en el juego porque te besan los pies, recuerda que yo aprendí de la Sonora Ponceña a abrirle fuego al 23. ¿Entiendes, perro? Esto es como una rebelión, me estoy pasando de verga. Desde el público alcanzo a escuchar, ya Zipo, déjalo, no le pegue a la negra. Hoy su sangre roja cae al piso y yo le empiezo a ver marrón. A mí me da igual quién verga sea, ya lo dijo Latin Brothers, las calaveras por dentro todas blancas son. Porque esto es para que cada quien levante lo que en su vida coseche. Y por si no te diste cuenta, perro, te acabo de pegar un baile más verga que un aniversario de la Meche. Round 2. ¡Hagan ruido para Zipo! Tiempos de guerra 3, classic shit. Otra vez, spin. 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 Arrepiso. Pinch.
pinche cara de geisha jubilada con tiroides. Parece que a Bjork le metieron analmente un tamal relleno de anabólicos y esteroides. Es el mismo, güey, es el mismo. Sí, es ese. Yao. Pinche cara de geisha jubilada con tiroides. Parece que a Bjork le metieron analmente un tamal relleno de anabólicos y esteroides. Rapeó cosas que tú no has visto, como si fueran spoilers. Hoy va a sangrar tu triste culo, esas son hemorroides. Yo soy de la escuela de los golpes duros como Jay-Z. ¿Tú qué me puedes decir, culo? Si el único disco duro que tienes en tu disco duro es el de Círculo de Casey. Yo voy llave tras llave, parece la UFC. Mi estilo refresco debería patrocinarme Pepsi. Yo, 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 bájale, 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 bájale. Respeten al MC, por favor, respeten. Me dijeron que eran tiempos de guerra y yo tuve que prepararme. Pistola tan grande, la cabrona parece una Harley. Parece una pinche monja de 180 kilos, perro. Está bien pesada esta madre. La saco, la apunto y pongo al cipo en el aire. Parece un concierto de Bob Marley. Pinche pelao pendejo, ¿por qué aceptaste este tiro? MCs me ven como su afore, les aseguro su retiro. Les aseguro su retiro. ¿Quién suena más fat? Yo, saben que soy un gran castigo. Tú eres un beat del S.O., güey. Es imposible perder contigo. Y los pinches flows que le sacaste al Warrior, yo dejé de usarlos hace como unos 4 años. Todos los pendejos que adoptaron ese estilo son puro moco, zorrata que todavía ve los gallos. Wax it. Yo no entiendo por qué la gente aún celebra esa mierda. Yo no entiendo por qué la gente aún celebra esa mierda. Que para ti esos flows son nuevos, son, pues para mí son huevos, son, están por la verga. Como tu tercer round de línea 16, es de las pendejadas más grandes que he topado últimamente. Ya saben, ese round donde habló con sus alter egos, bien sentimental como siempre, dijo que no hay vicio más grande que el de escuchar estupideces y que hoy por hoy el rey de las batallas se llama Mauricio. Y ese güey se me ha escondido 2, 3 veces. Yo, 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 bájale, bájale, carnales, bájale por favor. Ya viste que ser callejero esta vez no fue suficiente. A mí el ingenio me dio la libertad para cagarme en la calle como un indigente. Hoy no queda nada del cipo, lo siento por mi compa el Denter. Y asesino, a ver si dejas de esconderte, puto, que eres el siguiente. Yo. Que me ibas a matar. Que me ibas a matar. No era en serio, perro. Yo, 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 respeten, por favor. Respeten a Nancy, por favor, respeten. Que me ibas a matar. No estabas hablando en serio, perro. Hoy vieron al Cipo sudar, temblar, lleno de nervios. Mi regalo para el DF. Ahí está su nuevo telonero. ¿Entendieron? Acabo de dejarles al del micro abierto. Tiempo. ¡Hagan ruido para Pisor! ¡Último round! ¡Spit! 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 ¡Ah, recibo! Esto es freestyle, no sé, güey. Se me ocurre decir primero que respeto al killer, respeto a asesino por lo que ha hecho como MC, pero si quieres competir con el pendejo, primero tienes que matarme a mí. Hey, ¿saben qué rima con visor? El gato de la tienda Never Die que siempre trapeaba el piso. ¿Pero saben qué es lo más parecido al visor trapeando la tienda Never Die? Farus Fit.
Tomando en cuenta que Farus Fido y es el gato de Leptos y el Abshai. Ay, a mí me encantan personales, no sabes cómo las disfruto. Soy vengativo y orgulloso sin esconder al personaje Lex Luthor. Porque en batallas siempre me están tirando mierda toda esta bola de putos. Y hoy que me paro en tu liga, padre, hasta se te convirtió en velorio y no lo estoy diciendo por el luto. Hey. ¿Saben por qué esta liga es velorio literalmente? Porque yo soy el más gordo sobre las barras. Eso es el botón de enter. Porque no digo que eres fresón si digo que traes las playeras que Sara te presta. Pero una vez más vine a tirarles a su puto favorito. Eso es como rayarme en las apuestas. ¿Qué esperabas? Eso es como rayarme en las apuestas. ¿Qué esperabas, niño? Que este monstruo no viniera a aplastarte todo el cráneo. ¿No viste la masacre que hice en Texas? Espera, monstruo, masacre Texas. Eso es terrorista antaño. Ven. Ven, si el vato no es contemporáneo, ¿cómo me va a dar problemas si le acabo de meter una putiza en el piso limpiándole sus codos cenizos? Nada más para que vean cómo se esquema. Porque yo, este tipo de formatos me los paso por la verga. Fue como sacarte la cuchara del culo, mijo. Te vine a dar una probada de tu propia mierda. Hey, porque a mí qué me vas a enseñar, pinche morro verguero, si juegas en la reserva y mi derecha es como Zinedine Zidane. Maneja una escuadra de lujo que hoy te apunta con la izquierda. Dice, pam, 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 te pongo el metal en el esmalte. Así es como a los putos yo los freno. Deja de jugar con mi Pennsylvania yarte tirado de un Big Bang en el campo de juego. Hoy el blanco vino por todo el oro. No le importa que mate al negro haciendo daños a terceros. ¿Entendiste? Metal, Pennsylvania, Big Bang, oro blanco y negro. No mames, perro, te acabo de dejar caer encima toda una cortina de acero. Barras, puto. Barras. Que el visor me iba a ganar. Ja, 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 ja. Simón. Es más fácil que la malva, perro, te saque de la friendzone. Que el visor me iba a ganar, Simón. Es más fácil que la malva, perro, te saque de la friendzone. Porque yo sé que ha sido difícil el camino, ¿verdad, campeón? ¿O qué pensabas? ¿Que no sabía que ese beef con asesino fue porque se la cogió y te rompió el corazón? Oye, pero no te sientas mal, el cabrón está de moda, es campeón internacional, incluso domina los cráneos como Isco. Tú no sales de Saltillo, duermes en vacas, burros y grillos, lo más cerca que has estado de brillar es ver el sol del de algún risco. Tus canciones no se tocan, dime quién verga las escucha, creo que ni tienes, eso puede ser como mi disco. Pero no te sientas mal, cabrón, olvide esos dos culeros, endúlzate la vida. Ven, te traje Malva Biscos. Yo, bájale, bájale, locos, bájale. ¿Ves?
Yo también puedo ser una mierda de persona y eso que ya no ando chocho. Eso es nada más para que vean que el internet convierte en pendejos a puro morro bizcocho. Una vez me preguntaron, Sipo, el nivel más culero en las batallas. Dije, pues no sé, eso lo deben de tener los pochos. Hasta que escuché de tu puta boca, tu ruca es como Cell de Dragon Ball, con la cola se comió a 17 y a 18. ¿Neta? ¿Neta? ¿Eso es lo que te maman, güey? ¿De dónde sacas a tu club de toys viendo el último capítulo de Dragon Ball en la Plaza de Monterrey? Es que de otro modo no hay manera de pensar que tú eres la promesa que el rap mexicano espera. Esos niños no te van a dejar caer, güey, son tu andadera. El Leptos no te va a dejar caer, güey, es tu Michael Jackson. Te sacó al balcón para que todos te conocieran. ¡Hey! ¡Hey! Es que de otro modo no hay manera de pensar que tú eres la promesa que el rap mexicano espera. Esos niños no te van a dejar caer, güey, son tu andadera. El Leptos no te va a dejar caer, güey, es tu Michael Jackson. Te sacó al balcón para que todos te conocieran. Tus amigos no te van a dejar caer, güey, eres como el Mamator y su pata arrollada por la pecera. Es más, esta escena no te va a dejar caer, güey, está llena de chambelanes y tú vienes de quinceañera. Pero espera, si tú eres la quinceañera, ¿quién crees que vino a hacerte la fiesta para cumplirte el puto sueño de ramera? Si eres la pata del Mamator, ¿quién creen que la arrolló cuando iba manejando la pecera? ¡Hey! Pero espera. Hey, si tú eres la quinceañera, ¿quién crees que vino a hacerte la fiesta para cumplirte el puto sueño de ramera? Si eres la pata del Mamator, ¿quién crees que la arrolló cuando iba manejando la pecera? Si eres el niño del balcón, ¿quién crees que jaló del brazo para que no te cayeras? Ahora entienden que cuando los niños quieren dar sus primeros pasos, le llaman al papá para que les compre la andadera. Porque a mí, ¿qué me quieres contar? Bájenle, por favor. Bájenle. Quería vergazos, yo vine a matarlo al perro para que no ande hablando mamadas. Porque a mí, ¿qué me quieres contar? A mí, ¿qué me van a contar? Tú y tus pinches rapper gachos que hoy se sienten reyes en speed. Si yo tuve que venir a matar a un asesino para que voltearan a ver la liga, porque en San Luis nadie les compró esta shit. ¿Ahora entiendes? ¿Ahora entienden que lo difícil no es que le gane cuando hay solo unos pocos que apostaron por mí? Lo difícil es que lo acepten y que no se vuelvan locos todos esos tontos que apostaron por ti. Porque yo tengo a la mitad del panorama en contra diciendo que soy una mierda. He defendido la bandera contra 2-3 internacionales mandándolo contra las cuerdas. Incluso llega un terremoto a mi ciudad y me convierto en dealer de tanto que muevo piedras. Y aún así tu campeón de tercer. Porque yo tengo a la mitad del panorama en contra diciendo que soy una mierda. He defendido la bandera contra 2-3 internacionales mandándolos contra las cuerdas. Incluso llega un terremoto a mi ciudad y me convierto en dealer de tanto que muevo piedra. Pero mi conserje dice que soy el campeón de tercera división. Sí, dije que es mi conserje porque ese puto literalmente le barre a la verga. Yo... En 2 semanas mato un pocho que estuvo mame y mame por el Face. Octubre del 2018 voy a rostizarle los libros a otro cabrón que también se siente rey. Si Sócrates me llama para contarle secretos, quiero hablar de mi homofobia por los putos rappers gays. Pero tú, niño, tú corre ve y dile a tu padre que si quiere un tiro de a de veras lo espero en noviembre en mi línea 16.
Ruido para Sipo y Bison, por favor. Tiempos de guerra 3.